Palvan balası. Sazda Tamaşoğlu Mehmet Dile vardı. Mıhtar çıktılar tanıtıkası. Ayttırıptır men eňişkeni geldim Kögarttan dep. 20 jeti kança açacağım bargan. Ana eňişke saldık. Çıksın desek indi çıkardık. Çıkardı öyle şu kızgır balvanın balası Muhammed. Çıktı varsa men tamam inabaptır. Men tokta men barıp sağa eňişemde ayttır dedim maga. Nazardan kalba. Çoğ atağam alıp gelin, atağam beri alıp gelin, hiç alıngan emes. Çık oğlum dedim. Onda var jatıp alıp dedim. Atın otuğu. Oğruvaysın Allahu Ekber. Çıkıp. Mehmet Dileydi, yaman kıldı. Ali Dileydi. Alıp dedim. Dağı mingizip koydu atına. 2 merte. Atına mingizip koydu dedim. Vurmadı da? Yosa düşürüp koydu. Koysaydı gel. Yok, eňişip atına düşürüp koydu. Atın jalına düşürüp kayta mingizip koydu. Vurmadı da bunda. Vurmadı palvandığa tembeşkege. Başkadan bolsa düşür teşteydi. Koy diyen berdi. Meyman ekesin erdi. Dağı deyip? Mert bolğan. Ne yap ket. Koyam sen bir elden bir elge gelsin dep. Mayli. Dağı bar bir esте kalgan aba? Esте kalgan hem şunday küçtü bir tirelişlerden biri. Bir jakşı bir jürekte kalganlardan dağı ayta beriň bolsa. Onu açıdan Abdülkadir Palvan degen çıkan. Valdaryan Palvan bileski. Ya Palvan jiza kıyın alatı vakti. Jakşatlar düzbey jirdi. Al ajaka var mı pısmıman kulacı. Oşon atların taqa Abdülkadir Palvan çağatılıydı. Oşoğa beretli. Palvan adam bili öyle ötük ettirgi. Şu ajaka atların çağatılıydı? Ajaka göp beretli. Attın küçtülerin karmaş ekende ajaka mı? Ajaka kaya pul göpten. Ama aldı. Kayarda jakşat basa satat dese ala afket etledi. Barıp deň? Dağı ayta beriň. Bir de palvanlardan ayta beriň. Musawam ayteň ona. Musawam kanday palvan bolgan? Palvanlı. Küçtü palvan bolgan. Küçtü öyle. Musaka Murza degen bilesizbi? Çavendes. Oşol ber bir çıkandalar. Murza nargı nemede Murzaka? Karamarttan, Bulaktoqtan. Ayaktarga barat lekte biz. Konoko, Ulaka deň. Aktoq Karamartlara. O onaktan neme yap çıkan Cumaş degen. Nar Sati'den çi. Sati'den. Küçtü bolgan o murda. Eňilgen jerden götürgün. Ana neme palvanlı. Haligi neme Pirsiyandardy algançı täýir. Al men aç bergende geldi o. Täýir bektepden. Bu Kırgızlarda hiç kovan emesken Pirsiyandarçı. Kalmakçısında Pirsiyandar var dedim. Çoğun ormargan. Pirsiyançı. Anda yem o adam aytı. İlgeri den o ilgeri. Jogul ketdi olar. Bar hazırım. Har özleri bar baldarına taýin. Kalmakçısında da Kırgızlarda kovan emesken. Keyin oşo daýrbeka çıkıp da ana Pirsiyandardyň bärini ýengene geldi. Kalar küçtü çıkan egen Pirsiyandar. Zdarowy bolgan eken. Zdarowy, normal deň. Pirsiyandar. O kalmakçısın var go. Şonun başında da biler. Var baldары da. Palvan adamlar bolgan eken. Palvan bolgan eken. Çoğun palvandan. Alar da bizim жүрüp palvan bolup ketken eken da Kırgız oyunlar oynap. Daýrbek algan deyt, aksakalдар aytат, bärini deyt. Şundan kaysa balary menen siz üzöngüleş bolup çabıp jürdünüz? Şu Musaka, Murza taýytda şular uşaklar bar, Jumaş, Pumaş, jana palvan balda kişiler. Uşaklar barat lekde. Uşaklar barat lekde. Açılık avalary menen aýdyň, açılık avalary mı? Tınışdyň atasy barda Tököde. Tınış palvançı, şonun atasy. Küçtü bolgan. Küçtü bolgan jyl alaram bir kulla. Uşular 5-6 bir çabatlar, Kuan degenler. Bäri top bolup çabatlar da bileske 5-6 bolup barsa jakşı ýetdi. Jalgyz adam var, tiýiş da. Jalgyzatdan çaң çykpaýdy. Ha, bäli. Tosat, urdurup koýat, başga kılat. Tartıp koýat, jerdem da. Şonday deň. Oşon üçin top bolup alşatyldy da. Bu şu örenden o kayaklarga sen ulak çapdyňyz oşentyp jürüp. Bu ýagy meni köge Aktoq, Karamat deň. Bu ýagy açy, bazargan jaka bar jirdik. Ali neme var go? Kim var da Bekoýlarçy. Bekoýam var, O kög almada go. Owa. Küçtü balon bolgan deň. Küçtü balon Moskwalarga bar. Togry jolu eňişli çempion bolgan eken. Biz ýakdan muny
Neme çıktı da жақсы мына қила жылдан бері. Ешкім шықпайды. Неме те анау Асанның баласы. Қошан. Қошан шықты. Көп жылдан кейін дең? Көп жылдан кейін. Az hem bizden bir bala çıktı deң. Uşu tegerekleri koyup atады. Неме кыласаң ошо. Азамат аты. Немеге өзгөнде салды мен аны. Базар койгондон келген экен бир жыл. Биринчи чыгышы базар койгондон келгенде областа неме тамаша болду. Анан чыгардык. Балдар айтады да, я палван şu дешип. Мен айтсам, гүлүшүп эле газ. Бирөө айтты да, балдар айтты. Эшек эки пилагы менен жыгып алды сууга. Плактар көтөрүп эшектен чыгарып дешти. Еңирээк айтсам, мен койчу. Бийинен базар койгондо салдык да. Өзүң көрсөттү? Али баланы бир тартып эле немеге атка алып келип койду. Алып келип койду. Базар жактан келген бала. А бу тегеректе эч ким чыкпайт ата. Ал чыкпайт ата. Чыкпайт ата. Ошондой. О булакты көп жыл чабыпсыз бир приемдордон айтыңбы? Ушу жакын топко жакын турган жердеги приемдордон айтыңызчы. Жакын турганда Şu bizdikler ошо алыстан туруп эле атыга эле өз аттары менен жүгүрүп эле секирип атабыз го. Жакын туруп Таныш билишке өңөрүр эле. Ооба, карап туруш керек да. Жакын туруп эле менен балдарды айтам да кыйнама балам. Сәл теле адам күчү. Не дедиңиз ар кандай палван болгондо? Жакшы атыңызды жеткизип, турмунтеп карап, туруп жеткизип турузактар. Топко дең? Топко жеткизип туруп, кийин жете албайсың. Жакында анан чак жабышыптан кийин тарттым анда. Мынаңыздагы тартып кое берет. Тарт десте, тарт. Жардам берем. Оң жагыңыздагы тартып деле сизге келип калышы мүмкүн, Ооба, мынаяктагы улак мынаяка келсе, буде тартып коет. Тарт десеңиз. Анан узактан айдап тепеңдетип атты ham кыйнайт, өзү ham ала албайт. Айрыкса чабандезге ham керек да атка. Не дедиңиз? Бу баягы аттын алигиндай болот экен го. Топ болгон жерден коридорго чыгып дамалап, кайра дамалат. Кантип дамалдырат атты топтун ортосунда, кантип дамалдырыш керек? Неме кыласыз да? Ал топ тебелен тартып берсе, ат топтун ортосуна кириш керек да, бери жакта турбай, путунан бас. Туруп башынчы кагып коюш керек дең. Деме. Жогору. Бала демелип турат ат. Башын кыстырбай. Адам мойнуна салып коет атыңыздан, туруп. Ооба. Мойнуна кыралар, мисалы бизге окшойт, атын мойнуна салып коебуз да. Атын желкесине кичине демелип турат да. Ошон үчүн аттын башын кагып туруш керек. Жогору дең? Жогору, демелип турат ат. Не дедиңиз? Зыяны бар да. Ошон үчүн мойну узун аттарды кызыгат да элдин. Мойну узун ат көп берет, иш берет да жакшы. Мойнун чыгарып демелип турат. Алигиге жеткенге ham жакшы да, каккан кызын. Калтат жиңкип калат. Башына калдак жер өлөт дең. Ооба, бали. Өзүңүзгө тиет. Ооба. Ушинтип топтун ортосунда жакшы дамалат дең. Жакшы дамалат. Сен чекерагында баягы коридордун алдында ошо тополоң күчтүү болот да. Көрүнгөн ошо. Коридор менен бир айланып келип убактын камчылап сала берип, Ооба, аттын путунда тебелеп коет. Не дедиңиз? Тегеренип ат. Ооба. Ат топтун ортосунда тебелетпейт дагы да. Алиде. Агер жиш нык турат. Жиш турат, бали. Анан али чекеде болсо көп тебелейт. Ат. Ал назат болгон ат. Терет болгон ат тебелеп коет да. Буксоет алып аткан, олор. Буксоет болуп. Тебелеп коет. Ошондой дең. Анан ошол жерде топтун ортосунда турган жеринен алги приемдордон айтың эми. Ылай да болот, жамыр да болот. Карап тураш керек. Оор болот. Оор болот. Жеңил болот. Өзүңө кара. Эңгейсең пайлап туруп ат салгандар. Өзүңө карап туруш керек да. Палван адамдар пайгап туруш керек. Палван адам күчтүү өйдө көтөрөт дең бийикке. Турабы? Көтөр деп турсаңыз көтөрөт да. Анан өйдө көтөргөндөн тартыш керек да өзүңө. Алар жерден көтөрө албагандан кийин. Жерден көтөрө албагандан палвандарга там бериш керек да. Ооба. Мына немеден бир палван бар да биз жашагенбизде. Абдурахман деп тең. Асыл палван лакат. Агар кармаган болсо ат немесем тебелип турса мына тартат эле да Абдурахман палванды. Өзгөнүн шорошатынан эле. Асыл палван. Тартып жулулат эле көбүнөн. Тартып атын ошодон сур алат эле. Раса күчтүү адамга там бериш керек. Не дедиңиз? Ооба. Там бериш керек да. Şu karmağımdan soru ettin. Karmağa at töylep düşem tartat ele. Attın putu gete veredi üstünde. Allah'ın. Tart ezini yakında kötüreldi de. Asıl palvan Abdurrahman'dı.
Ошентип баягы оң жактан, сол жактан атты минтип алып келиш керек деген ушундай приемдордон айтпайсызбы? Ali derskekte böyle kısıp den. Adep gağıt var da tegeren içinde var. Ortağa saçkekte kısıp. Ne dediniz? Yeki ağına geterli var. Adep ne alırsa tegeren bir yol zaman örgünü tadı. Ha? Tegeren zaman örgünü de. Çıkıp geçişke can talpası. Yeki attın ortasına saçkek. Barat da alayım ben. Sarmaş den sekin. Emin çavuşta iş böyle attı. Aytıtmayım göğü çağırıp koydu. Onlarda yakşatlar göğüyle akaları çoğal beyde göğün çıkardı. Atası yakşat köp kıldı. Çoğal beyde de çağır. Atası atları jakşı algan. Jakşı alat. Nime oldu çoğal beyden çıkar. Hangi neyle faraş gerek attı. Ne dediniz canavardan? Mesela kulağın tüyünün bir atam kaşıdılar. Çapanın önünden karşı. Yaman jakşı verildi aytıtmayım. Canavar da sen deydi. Anan attı göğle oğlum astaştaş gerek ulaktan geldi. Atam cönle akuru tallap koyup koydular. Akuru tazlap durlar. Sen de canavar da uktaytat. Yaman uktaytat. Ha? Yaman uktaytat çarşaganda. Uktap atkan at ölüp kalgan okşayt ha? Ölgönde sunalып жатат derse. Мектеп адам окшоп башын жерге коюп жатат. Коңурук татат. Коңур кандырат тең. Чарчайт да. Атам ошондой эле тизгиндерин тирип неме кылат эле да. Atam demelsin. Sen de canavarmın. Senem çurkap çurkadan daha demesen. Onu çaptı. Aşağı aldın deptin. Kaşıgan. Attı kantip taптайт bir aytыңыз. Bir alsız at. Arıgıra at geldi. Attım bakış gerekten. Semirtiş gerek. Semirtiş gerek. Şunu dolduruş gerek. Şunu dolduruş gerek ya ben. Su bunu göğe kıladı eken. Bu göğünün kolundan geledi eken de. Şimdi kança 15 kilogram jeyip saratanlı günde 15 kilogramga çeyin jedirip jebey koyguncha berip ana şunda толот etdi. Ana suutkanды көп окшото албайт экен. Окшото албайт да, же минипод, же улакат токча подтың. Же минипод да. Кыйнап. Кыйнасам тез неме отты. Багып аттың. Анан билбейм мен айттым такайда аткармап жүрдү атам. Көп бербейт эле жемди өтө эле. Attın jaksın gö adam jem tüşüp akmak kılat. Tulpar bolsa ham puttan ada olganda mayıp bolat balam deydi videoda. Bolat 4-5 kilo jem. Maka bolsa da 5-6 kilo jem bolat. Böyle jem tüşüp kalat dep. Dalı su tüşet deydi adam. Turav. Su dağı açarın içi olsa. Su tüşet deydi. Ulaktan gelenden gadaçı çarşap gelende. Jem verdirip iyi desem açat şey olat dağı. Nemeni. Bir günde de semrip etdi. Başka mal da bağattı da bir. Bir günde de semrip etdi. Aslında işte demezsin. Sebebi açkat jemdi köp jep alat da suunu çankap içet da su tüşüp kalat dep. Sürü köp da özünçe. Uşu menen at semirdi karaң. Jegen o 15 kilogramga çeyin jem jedi saratanın gününde. Ana kanç suutat elеңiz? Atаңыз kanç suutat elе? Atam özü suut beredi. Hani ulakka minip barat da. Oşonda de görset bizge. Bir jaktan kelgende, ulaktan kelgende. Hani özünçe sarayız var da. Neme kılat dedeň? Togozup, alida çöp pöpme. Demeltip kaşıtılar asa kulağından beri. Anan koyveretli. Akırda hiç bela koy. Sebebi neme jemdi vermeydi koyduk. Jem tüşüp kalmasın depçi. Erte jep alat dep. Ulaktan kelgende jönle kururuk eller suda berбей, çöp da berбей, jem da berбей kıçsap koyat. Jo beret. Beret a jemdi köp berбейт эле. Azırak. Azırak beret berse. Bolboso berбейм koydu. At jem tüşüp kalmasın dep. Çöp berip koyat boldu. Ali jem tüştüren kan alıptır, falan alıptır deyt o. Kan almaktan mini alsa ber mayıp bolat deyçil adam. Ber ula tizgindi koyver ıldı karat çapanıngla çinkelde kaşat deyçil. Zakası bolat ber bolam dep. Owa taza da dep. Taza deň. Deytiler de. Suutkanды aytpayсызбы bu? Bu 90'dın çildenin suusunu içmeyince soğuyt deyip. Ya aytaberadi. Kanday bolat bir aytыңыз? Jön da suut da at. Ne dedi? Bastırıp ölebi? Bastırıyor da suut at. Kança saat asat ile attı. Ana kança bastırat ile aytыңыз? Ulaktan kelgende neme şu? Yok.
Улакка даярдап атканын айтып бериң. Даярдап аткан. Азыркы убакытында сентябрда толтура экен бизде Кудай буйруса 15-ден башталат экен арага. Мына сентябрь, октябрь сууда да. Сиз айтып бериң, кантип суутат эле? Бага берет. Бага батты. 5 килограммдан жем жеп турат. Жем семир калат да 5 жем дегенде. Анан от берет. Бага жем берет дагы асып калат да саат менен. 3 саат, 4 саат. 3 саат, 4 саат. Күндүзү. Ооба, анан кичине бастырып келиш керек. Кечке мал. Ооба, иланчы болсо. Неме болуп атат? Жеген ичкендерден сәл сиңип калат да. Канча алыстыкка бастырат эми? Аргандай эле ар ким. Аргандай. Эми семиздигине ham караш керек да аттын. Туурабы? Өтө семизге жакыныраак да, кыйнабаш керек. Ой, жакыныраак. Күндөн күнгө узатыш керек да. Бүгүн 2 километр болсо эртеге 3. Анан 4 километр. Ошентип арытат да. Ушинтип аттын тапка келгенин кантип билесиз? Өзү билинип калат да ат. Кандай? Ал бастырган сайын да кийин тердебейт ат. Тердебей калат. Тер чыкпай калат да? Тер чыкпай калат өзү ат. Суйт да ат. Ток болсо дароо эле неме кылат? Тердейт да. Ток болгондон билесиз моюндар тердеп, пышылдап, Анан улакка ачка барат да? Ачка алып барат. Ошо күнү таң ашырып коесуз да. Таң ашырып саар азыраак бересиз да саар. Мына шуну жакшылап түшүндүрүп бериңиз. Шуну көбү арки барып кылат экен мына. Эртең улак бар дейли мына. Ушинтип айтайын. Эртең улак бар, обедте улак башталат. Ошонго эмне кыласыз? Кантип даярдайсыз? Мына бүгүнкү күндөн айтып бериңизчи, бүгүнкү күндөн баштап. Эртең улак бар деген күнү. Эртең улак бар десе атты азыраак, жемди азыраак бериш керек. Бүгүн кечкурун. Кечин. Азыраак 5 кило болсо 3 кило бериш керек да. Анан өзүн ал отту да бергенден кийин тогозгондон миниш керек. Онда чычатат. Кечкурун дең? Чычат. Кечкурунга чейинки да бул иштер. Анан бастырып келип, анан таң ашырып коесуз да. Канча саат? Ой, карайсыз да таңга маал отуруп коюш керек. Түнү менен тура береби? Тура берет. Түнү менен тикке тура берет, жүгөн сулдурук сайнап. Ооба. Жолсо той болот да дагы. Ооба. Дагы той болот десе. Жөн эле чөп бербей койсо эмне болот акыры тазалап? Ой, берген жакшы да. Берген жакшы. Бир жолу ачка койсо болбойт ат. Çöptü berip kayra taң ашырып коесузбу, эмне кыласыз? Азыраак отуруп коесуз дагы. Чөптөн берип, өзү деле азыраак жейт да, баккан ат. Азыраак эле жейт, андай көп жей бербейт. Анан саар сугарып алып, улакка барасыз да. Биринчи дең? Улакка барып анан кантип баягы шаарда эле салып иштебейсизби аны, чынбы? Алысыраак улакка бардыңыз. Ооба. 5 километр жүргүзүп бардыңыз, 10 километр бардыңыз жүргүзүп. Сала бересиз секин-секин. Саал дем элесиз да. Саал дем алып туруп салыш керек. Иланчы болсо. Болбосо келсе сала берет барып алып. Эми ал өзүнүн иши да. Бирер жарым саат дем алдыр. Ал жарым саат дем алып 1 саат. 6 саат неме болот да, дем алат да. Өзүнө келет. Анан келсе барып эле чидейт да. Эмне дедиңиз? Ооба. 1 сааттай дем алып салдыңыз. 1 сааттай дем алып, саат дем алып калат да. Ат кирип чыгып атат, тердейт ат. Тердейт ат. Терин кургатасыз бир. Ооба. Же кургатпайсызбы? Ja. Биринчи терин кургатасызбы, кургатпайсызбы? Кургатайбыз, иланчысын кургатыш керек. Белин бошотуп тийдирип. Ооба, дем алып калат да. Жаны бар да анда. Ооба. Ошондон кийин ашылат дейт го. Ар ким ар кандай кыла берет, ошондо келсе барып эле алаптап, чидеп салып, ашып алып, чаап деп кайта. Анан бузуп тынчтат. Дамалдыр салыш керек да. Омонбай деген жердер бар Ташбулакта. 88-89 азыр. Айда чабат эле да. Азыр үч тегерек деген эң аксакалды да ошо. Айда шака болуу экен андан 1 жаш. Жакшаттар чаап жүрдү, дизбей билет эле да. Алышынан билет, чабышынан билет. Жакшат дизбей жүрдү дең. Ушинтип жүрдү дең көп. Азыр улакка ат менен эле барып көрүп келет. Yo, görө албай калды. Барбай калды. 3-4 жыл болду. Отурат ушу. Ооруп калганда путунан. Табарсың мен дең. Карылык да. 89га чыккандан кийин эмне дедиңиз? Бу аттардын күчтүүсү эле кетип атат. Бу бизде кандай болот экен десеңиз кийин? Пулуна кызып сатып атат да. $10,000, $20,000, $30,000, $40,000 болуп эле кетип атат го. Ооба.
Kamçı kançaga map kelgen eken haligi ölgön kögatın. 30 gavu. Taşıyıpçı. Ha. Keyin 50 kılgan eken de işte. Toda öldü go bultur. Öldüptür ha. Kamçaka aligi ula ükesi ulak bergene minip turgan. Özü minip turdu go. Ova. Burayacağız. Jamil tuğan. Oşo. O şaattak ölüppü. Ölüptür toda bil. Islık janda ha. Islık janda. Öte çoğun at boç. Çoğ atı da. Gile yediler. Ha minip turgan kalgan da alar. Salıp yengili ulak ap çıkpayt deyin. Yengil olal bes. Siz de minip durursun. Ketip kazayım olal be. Ondan enke ya. Ova. Bir çinde. Öte büyük at boç gene bir. Bir atı da 180'de barlı boyu. bu arada çoğ atı da. Ova. Kayerden aldırdı şunu? Anda atları kemde. Ha. Jakşat boş çoğun. Jakşadı da çoğu da. Aziz bir ekmeden çaptı o. Ova. Yemen balası o. Yoldaş. Memir'den. Bu attın orup kalganların darlaganlarınızdan bir aytın dur. Bu atlı etiyat kışıkta. Bu jatalak köp bolat. Apazı su. Uzak su içseçi açkarın. Orup bolatın köpünçe. Uzak su жылgın içegesin. Ortup bolat tez dedi. Burap koyot deydi ha burap. Buralp bolat da. Burap İçege urulup bolat. Etiyat kışıkta. Suukta kaltırbaş gerek attı. Derrö bir jaktan gelene jağış gerek deyin. Attı жылы. Burap deyin. Urap. Jağılap. Жылы. Ayrıca жылgı kırs bolat. Tez oruydu. Suuktançı. Nazik bolot. Nazik bolat. Adamların da gözleri hem var kısına gelsin. Ha? Şunu niye kıladı ilgili? Bir tekelerde okup tumarlarda baylap deyip niye kıladı lan siz? Şunday deydi o. Tumar böyle deydi de göz mançaktağı var. Her bela kıladı dedi. Amalda adamlar köp ırımçıl bolgan. Irımçıl olan. Özü dinde niye kılış gerek eken dinde? Dinde hem şu göz var adamdan etiyat kışı. Göz var adamda. Bir adam nazar var da. Ova da. Duru. Bari bir değmez. Musavam aytat. Bir ulakta barganda 4 yol işledim dedi. Katar çoğun sorunlarga dedi. Atım gözetölü ölüp kaldı dedi. Maga bir jara taşıp ketdi. 4 yıl uydan çıka alбай kaldım dedi. Ana. Şunday gözü kursa adamlar var eken da kara. İlgeri miş var go. Göz var eken de bir atın nerese bağıp çıkat eken değil mi? Bağıp yani alıp çıksa da katar otursa kıstılar bu elde. Oturatken de şu tırtığız okşu. Onun atın gözü var kıstılar kara. Onun at dirası semirgen eken. At vermeyeceğim abi deptir de. At vereyim deptir. At ver de gelmiş. At ver dese kıstılar kulp bağıptır deptir de. Degen eken den joğurrak var o at. Çıkal dağa şu jığılıp putusun ketdi de. Muayip oldu da putusun kal. Jarabay bir jo. Haligi göz veren bilip kaltır. Ananın gözü var deseler kıstılar. Oşal atıp koydu atım deptir. Bergiler etken. Boptur da gelip deydi. Bolgon gağışı. Berekalla at verdin ha dostum. Gözüne belli deptir deydi. Gözüne belli dese gözüden alıp düşken eken. Bunu at dem jeye vergile. Gözün kunu dep kete vergen eken. Adağı bergiye. Etiyat kışkekte bala çaka özü gözü var adamda. Şunday deyin. Şu göz seyit degen öz ilgertenle var nerse. Var da ilgertenli var eken de. İlgertenli. Nazar var dep. Bu sura şeyden çıkıp durup kança bir toğan boldunuz? Ben özüm bu. 4 dövelek. Ha? 5 oğul. 5 oğul. 4 kıza şarap etme. 4 kız 5 oğul. 9 tanar bolupsыңар. Atam soğuştan gelgenden keyin men tuğulgan ekenmin. Burada soğuşa getirdi. Ecem var eken. Bitte ecem kalgan eken de. Bir tuğanlardan özünüz çaptınız mı? Çoğudan çaptınız Yok mı? bir tuğanlarım çapmadı. Anda. Işkısı olmadılar kalar. Siz de çabuk kaldınız bana. Men de çap kaldım. Ecem tuğanlar öyle de. Tuğanlar köp baradı ulaka. 20-30 baradı barganda. Bari çoğu. Hayırga olsak. Bir tuğanlar içinden birleşip çaptınız. Men ulaka kızıkkan men oldum. Anda kızıkmadı. Baldardan şu çoğun oğlum. 5 kız, 3 oğlum var da.
Уже чоң улум ышыксы бар. Калгандары ышыксы жогондар. Улага. Ага да шик керек да. Тура. Нарактан кызыгы керек деген. Ооба. Берактан кызыктыра албайсыз да? Бөкөй деген жерден Өктөбөргө жөө баргам мына. Эл кеткенден кийин кете берсем Назирака келип калды. Жүрө. Мен жөө деген. Ошону кара Өктөбөргө жөө. Улага. Алыса кеттиңиз. Шык бар да. Шык болбосо бар кылбайт иш анча. Бу Муну не берем? Чоң улум баласы. кеп алган бербе. Бир эстелик болуп калды. Чоңдаганда бир туруп коюп. Бир каалоо тилек айтың эми ушу балдарга, небере чеберелерге. Биринчиси эл журтубузга тынччылык берсин. Тынччылык болсо тынч болот да, заман тынч болсун. Эки жакта болуп аткан оор сыркоо түрдүү бала апаттардан сактасын элибизди. Ким эмне тилесе тилегин берсин. Сизге дагы рахмат эл ушунчалык немеге өнү өсүп, элдин немеси болуп жүрө бериң. Рахматын алып. Айтканыңыз келсин. Бала чагаңыз менен эсен болуң. Амин Аллах. Аллаху акбар. Бу Россиядан сизди көрөйүл деп, бир айдан бери жазып аткан акаларыма дагы бир дуа кылың. Мен ошончо эстеген ошо бала чагаларым ошол жакта эмне тилеп барса тилегин берсин Алла. Өнү өсүп жүрүшсүн, тынч болсун. Тапкандары эми барака пайыз берсин. Жакшылыктар менен барака пайыз берип, жолдуу болуп келсин элибизге. Аллаху акбар. Рахмат. Эсаламан жетип келушелерде булак чапкан насип кылсын а. Сиз тизесине тийип турсуңуз топтоп. Ооба. Айтканыңыз келсин. Рахмат. Бар болуңуз. Рахмат.